Hnub no kuv tau noj me ntsis xov nyob rua peb cov nyob Laj teb no los mus rua qab teb. Mas qhov xov no kuv hnov hais txog rua cov ntseeg Vajtswv mas kuv kuj yuav muaj ob peb lo lus li no rua cov kwv tij txhawb rua cov kwv tij nyob rua nram qab teb zog li no thiab. Tiam sis ua ntej cov lus no kuj xav kom muab xa mus rua qhov txhia qhov chaw tau paub, mas yog nej xa kuv cov lus no mus rua uas ntiaj teb tau paub los kuj yog ib qho zoo. Mas kuv ua tib zoo hais, kuv yuav tsis hais ib qho los mus ntxo nom ntxo tswv thiab los mus ua tej yam tsis haum rua tej nom tej tswv. Mas peb kuj niaj hnub thov Vajtswv pab rua peb cov nom tswv teb chaws Nyab Laj no. Los kuv muaj ib qho lus kuj hnov me ntsis li no hais tias lub sij hawm hnub 27 hli 4, mas raws li peb cov kwv tij ntseeg nyob rua nram uas qab teb uas yog peb teb chaws Viaj Nam no nyob rua ntawm uas Dab Noo, mas nyob tom hav zoov uas yog lub zos tshiab, peb cov kwv tij Hmoob nyob qhov txhia qhov chaw lawv muaj ib txhia mus nyob rua tau ua tau cov vaj tse ntau. Mas muaj peb cov ntseeg nyob rua hauv, mas cov ntseeg hauv tib si muaj txog 12 tsev. Mas hnub 27 hli 4 no cov tub rog Nyab Laj uas yog peb teb chaws Viaj Nam cov tub rog coj tub rog coj tsheb coj maiv laij av mus nrau mus rub cov vaj tse qaug tag hauv tib si. Mas cov vaj tse lawv ua ntawd lawv kuj yog ua ib co vaj tse zoo, lawv tsis yog lam tau lam ua, kuj yuav tsis yog zoo heev, tiam sis raws li peb cov Hmoob toj siab lossis pej xeem ces hu tau hais tias nyob nyog lawm. Muaj 12 tsev no loj xov tais diav, loj kaub tais diav los rua tej vaj tse lawv muab ua piaj tsam tag yeej tsis tau ib qho siv li. Mas kuv hnov tau xov me ntsis hais tias peb cov kwv tij no lawv tau quaj ntsuag pom mus ncig tsis paub tias lawv kuj yuav txom nyem kom li cas. Tiam sis kuv muaj ib qho txhawb nej zog li no hais tias muaj tej zaum qhov no tsuas yog ib qho ua ntej teb qhia meej hais tias nej yog haiv neeg twg, nej yog Vajtswv haiv neeg, nej yog cov uas twb tau cais tawm lub ntiaj teb no thiab nej raug Vajtswv xaiv tawm lawm. Mas hnub no kuv xav kom nej muaj lub siab ruaj khov kho rau ntawm Vajtswv. Txawm yog tej nom tswv ua li no rau nej los nej thov Vajtswv foom koob hmoov rau lawv thiab. Qhov uas loj tshaj plaws no ces kuv hais tias nej thov Vajtswv qheb lawv lub siab saib puas muaj sij hawm rau lawv los mus paub Vajtswv xwb. Mas ua ntej no ces cov uas kuv tseem hnov me ntsis hais txog hais tias txoj kev no kuj tsis tas li no. Tom qab no muaj ib co xov xwm sau rau hauv ntaub ntawv mas hais tias, mas kuj muaj tag tib si rau hauv mam internet mas hais tias peb cov Hmoob no yog cov ntseeg Vajtswv, mas nws tsis yog ntseeg Moo Zoo, mas raws li lus Nyab Laj ua li mas lawv hais tias Tin Lành, ua li mas peb ntseeg Vajtswv mas peb tsis yog Tin Lành. Mas lawv muab peb cov lus Hmoob no coj los mus liam rua lwm yam, mas lawv muab lo lus Nyab Laj no coj los mus hais rua lwm yam. Lo lus Nyab Laj hais tias Tin Lành thiab ntseeg Moo Zoo no tib lo, mas lo lawv hais tias, peb hais tias Vajtswv thiab lawv hais tias Đức Chúa Trời no mas yog tib lo. Ua li mas qhov Moo Zoo no, mas lub hauv paus keeb tiv muaj qhov Moo Zoo no yog hais txog Vajtswv. Vajtswv txoj kev hlub thiab Vajtswv txoj kev cawm dim, Vajtswv txoj xov zoo no rua peb, peb hu hais tias Moo Zoo. Yog li peb hu ua Moo Zoo, peb hu ua ntseeg Vajtswv Ntuj, raws li lus Nyab Laj mas lawv hais tias yog Đức Chúa Trời, ib yam li lus Nyab Laj hais kom tag no ces hais tias tin Đức Chúa Trời. Yog li qhov no, yog tias muaj ib tug tib neeg hais tias peb ntseeg Vajtswv, ua li txawm txeev li no coj los liam rua peb hais tias peb yog ntseeg Vaj Moob, ntseeg Vaj Pov. Qhov no kuv hais no rua nej hais tias nej txhob poob siab. Lo lus thiab tus neeg hais li no nws yuav hais tseeb hais cuav, txawm yog nws yuav xav muab koj liam li cas los peb muaj ib tug paub tag nrho tej hauj lwm zoo ua li no. Peb thov Vajtswv zam txim rua cov no. Tiam sis qhov no kuv yuav hais ib qho no nej muab xa mus thoob plaws rua qhov txhia qhov chaw. Vim peb cov ntseeg Vajtswv no raws li peb paub zoo no ces nws muaj ua li no. Ib lub sij hawm ntev loo los mas kuv yog tus uas ntseeg nyob rua Nyab Laj qaum teb no, kuv muaj npe hu ua Zam Thoj. Xyoo 2005, kuv hais qhov no yuam kev zog, xyoo 2006 mus rau 2007, xyoo ntawd kuv tau txais kev ua xib hwb saib xyuas nyob rau qaum teb. Kuv paub tseeb tej hauj lwm uas zaum no twb tau muaj los lawm no, mas kuv tsis yuav lam tau lam hais. Mas kuv yeej saib xyuas cov ntseeg pem no kuv ncig thoob plaws qhov txhia qhov chaw mas kuv yeej pom tej hauj lwm uas tsis tsim nyog yuav ua mus txog txij no. Mas lub sij hawm kuv pib ua hauj lwm rau qaum teb no yog kuv yog tus ua ntej ntseeg nyob rau qaum teb no, mas ua ntej tiv kev tsim txom uas txaus dua ntaiv no ces kuv kuj yog tus raug tiv tag nrho hauv tib si. Mas kuv yeej paub txoj kev uas hais rau cov ntseeg nyob rau Nyab Laj teb no hais tseeb thiab hais tsis tseeb, mas kuv yeej paub zoo heev. Mas ib txwm mas yeej yog muaj ib lo lus hais tuaj hauv lub teb lub chaw los tsis paub tuaj qhov twg tuaj hais li no hais tias, peb ntseeg Vaj Pov, mas Vaj Pov peb nyuam qhuav hlob no peb kuj tsis paub zoo xyov Vaj Pov nws yog neeg dab tsi, peb yeej tsis paub zoo thiab tsis paub nws nyob qhov twg. Mas thaum ntawd peb hnov xib hwb Vam Txoov qhia txog txoj moo zoo, mas peb thiaj li paub los ntseeg. Kuv ntseeg Vajtswv rua hnub xiab 1 hli 1 xyoo 1989, mas kuv paub Vajtswv. Tiam sis kuv yeej tsis paub Vaj Pov nws yog zoo ua li cas nyob rau lub teb chaws twg. Tiam sis thaum peb ntseeg Vajtswv lawm thiaj li tawm txog qhov uas hais tias Vaj Pov, peb ntseeg Vaj Pov. Tiam sis cov lus uas hais li no peb yeej paub lawm hais tias yog nrhiav kev muab hauj lwm rau peb xwb, nrhiav kom tuag mas kuv hais no rau nej tau paub. Ua li mas cov lus no yeej hais ntau heev lawm hais tias cov ntseeg no mas tsis ntev tom ntej no yuav ntseeg txog thaum yuav muab tua pov tseg tag tib si. Ua li mas kuv yeej paub zoo txij lub sij hawm ntawd los txog rua thaum no lawm lauj, ua li ces nws muaj txog li 24, 25 xyoos hov lawm. Mas txoj kev uas hais cov lus phem no thiab txoj kev uas txwv cov ntseeg mas nws txwv mus ua li no. Pom ib tug thawj coj mus txhawb zog kuj ntes lawm, pom ib phau Vajluskub los kuj muab lawm, pom ib phau nkauj los kuj muab lawm, hnov leej twg hu nkauj los muab tus ntawd nplua. Nws ua li ntawd xo ntaim los txog txij no mas peb cov no yog cov uas rau kaw ntau heev rau hauv tsev rau txim, kuv kiag mas kaw tau rau xyoo, kaw tau rau xyoo ntau, mas twb tsis xam cov uas kaw ib lub hlis ob lub hlis, kaw kiab kaw hnub hov mus txog rau hauv cov tsev nom lawv kaw tsev loj cuj. Mas cov no kuv tsis xam tag nrho, yog xam tag nrho cov no, cov no yuav tau yog muab koom los yuav tau yog ib xyoos los ob xyoos ntau li thiab. Tiam sis kuv yuav tsis koom tej no mas muaj mus txog ua li no txog rua ziag no lub sij hawm no. Ua li mas ziag no peb cov Hmoob tu ncua kev nyeem Vajluskub, tu ncua xib hwb saib xyuas, tu ncua kev kawm Vajtswv txoj lus los txog rua txij no. Mas ziag no peb thiaj li pom hais tias ziag no peb cov Hmoob tsis paub Vajtswv mas hloov tag los mus ua cov tsis tseeb lawm, vim rau qhov lawv ntseeg Vajtswv raws li hauv kev ntseeg yuav tsum muaj cov saib xyuas, yuav tsum muaj xib hwb saib xyuas, yuav tsum muaj Vajluskub kawm. Tiam sis Vajluskub ziag no nyob rau hauv nom tswv tes tag. Ziag no tub txib qhia moo zoo nyob rau hauv tsev loj cuj, ces ziag no peb cov ntseeg Hmoob nyob pem no, ces peb tsis paub Vajtswv tag. Ces ziag no cov neeg cuav, cov neeg qhia tsis tseeb tuaj dag lawv tias lawv yog Vajtswv los ntseeg lawm. Ziag no lawv hais tias lawv yog xib hwb no los kuj ntseeg lawm. Mas ziag no peb cov Hmoob peb saib saib ziag no mus txog rua lawv lo lus lawv hais tias yuav muab tua pov tseg, muaj ib hnub mas yuav tua tag tib si pov tseg. Mas ziag no peb cov Hmoob nyob pem no tab tom muaj ntau yam txawv txav loj heev li. Hais no rua nej sawv daws tau paub hais tias tsis ib puas tsav yam hauj lwm hauv cov thawj coj ua, mas yam li yog tub ceev xwm tso cai li tau ua lawm xwb. Mas nws muaj ua li no, mas ziag no cov hauj lwm no mas peb pom hais tias peb cov Hmoob ntseeg nyob rau Nyab Laj teb no, ziag no mob siab heev. Ziag no peb cov ua hauj lwm uas ua Vajtswv hauj lwm tiag tiag saib los txog ntau zaug lub kua muag los tsis muaj neeg pom, vim tias pom peb cov Hmoob nim no yuam kev tag lawm. Mas nim no tsis paub hais tias muaj ib txoj kev nruj tsiv qhov twg tuaj ntshe yuav ntxab cov uas ua tsis tau ntseeg Vajtswv lawm, tsis paub Vajtswv li, vim tsis tau Vajluskub nyeem, ziag no yuam kev tag txeev cov no los mus tua, tua cov no tsis paub hais tias yuav txeev cov no es yuav muab riam muab phom cev tag no rau peb haiv Hmoob los qhov no kuv kuj tsis tau paub. Tiam sis kuv hais rau sawv daws li no hais tias zaj kuv qhia no kuv xav kom, kuv mus kuv xav kom coj zaj no mus rua ntiaj teb kev ncaj ncees tau nrog ntsuam xyuas saib vim ua li cas txoj kev ua niam rau peb cov Hmoob yog tuaj qhov twg tuaj. Peb tsuas yog paub thaum tuaj txog peb yog tub rog ceev xwm, nom tswv ua li nkaus xwb, peb tsis paub yog qhov twg txib tuaj, hais los yog hauv ntiaj teb lawv txib tuaj. Kuv tsuas yog paub hais li no xwb. Tiam sis thov hauv ntiaj teb kev ncaj ncees nej ho nrog lus Suav zaj no rau peb cov Hmoob nyob rau teb chaws no. Yog tsis ua li ntawd ces no peb cov Hmoob tsis paub ho tseem yuav muaj ua li cas ntxiv tom ntej no, tsis paub txoj kev yuam kev no tseem yuav coj peb mus txog ua li cas thiab. Mas thaum ua li no lawm no ces luag yeej yog khaws ntes coj mus tua, khaws ntes coj mus kaw. Zaum no muaj yim tus nyob rau Điện Biên, zaum no lawv muab xwm tag huv tib si, muaj tej tug mas xwm 3 xyoos, muaj tej tug 20 lub hlis. Zaum no muaj yim tus xwm nyob rau nram Điện Biên. Thov muab zaj no coj mus rau peb cov Hmoob thoob plaws qhov txhia qhov chaw, peb paub tseeb tseeb, qhov uas nyob mus nyiav pem yeej tsis yog lawm tias yuam kev lawm, tiam sis peb xav kom paub tseeb tseeb qhov yuam kev no yog pib txij qhov twg tuaj peb thiaj li tau yuam kev ua li ntawd. Nim no kuv hais no rau peb nim no hais tias, zaum no mus yav tom ntej kuv saib rau ib pawg ntseeg muaj coob heev, zaum no pawg ntseeg kuv saib yuav muaj ntau txheeb tus lawm, tiam sis haj tseem nyob ruaj nyob khov rau hauv Vajtswv, tseem muab siab rau nyeem Vajluskub thiab yog tus kev ntseeg tiag tiag. Tiam sis yog xwb tsom ua li no mus no ces kuv tsis paub yav tom hauv ntej hais li rau nej sawv daws tau paub, mas nej cov ua hlob ua yau muaj thoob plaws nyob rau ntiaj teb no, kev tswj hwm nej yeej muaj ruaj khov, nej ho ua tib zoo nrog ntsuam xyuas zaj no. Kuv tsis hais leej twg, kuv tsis hais leej twg npe, kuv xav kom kev ncaj ncees ntiaj teb tau nrog ntsuam xyuas zaj no nyob rau peb cov Hmoob ntseeg nyob rau teb chaws Nyab Laj no. Vim ua li cas zaum no hais tias peb ntseeg Vajtswv no mas yog ntseeg Vaj Moob hais li ho. Nim no qhov no yog peb lus Hmoob, peb muab Vajtswv hu Vajtswv, qhov no yog Vajtswv ntuj. Txoj moo zoo yog Vajtswv txoj kev hlub, kev cawm dim uas muab cev ntawm Vajtswv muab cev rau peb, peb hu ua moo zoo. Tiam sis qhov uas muaj txoj moo zoo no yog Vajtswv, Vajtswv muab txoj moo zoo rau peb, peb hu ua moo zoo. Tiam sis vim li cas muaj ib co neeg yuav muab qhov no ntxeev ua ub ua no, yuav ntxeev kom tau li cas rau peb? Kuv noog qhov no, nej nrog noog qhov no saib yuav ntxeev kom tau ib qho li cas rau peb na. Mas cov no yog nom tswv loj nyob rau hauv xeev, hauv moos, hauv nroog loj tawm los hais cov lus no ntag, mas saib cov no puas yog txhob txwm yuav nrhiav kev ua rau peb cov Hmoob. Mas hnub no kuv muaj cov lus no txog rau ntiaj teb, txog rau ánh sáng quốc tế. Ua Vajtswv ntuj tsaug, kuv tsuas yog muaj li no xwb. Cia siab kuv cov lus no yuav ncig mus txog rau peb ib tsoom xib hwb, thiab yuav ncig mus txog rau peb ib tsoom cov tuav kev ncaj ncees nyob rau ntiaj teb. Nyob zoo.